Karena kata suamiku aku digendong sudah berat dan aku melihat tubuhku lemaknya mulai menyebar kemana-mana. Jadi sore ini aku pergi jogging, pergi lari-lari kecil, jalan-jalan manja untuk membuang semua lemak-lemak yang ada di tubuhku. Tapi ternyata yang terbuang hanyalah keringatku. Ini aku keliling 2 kali putaran di folder, lumayan luas. Pas aku pulang badanku sakit semua, betisku sakit. Maklum baru kali ini lagi aku pergi lari-lari, jadi wajar pas diajak temanku pergi nonton konser, aku malah tidur.